Nous allons devoir travailler gratuitement 7 heures par an pendant que les sénateurs s'empiffrent avec nos impôts. Coucou Gérard Larcher, j'espère que tu profites bien. Le Sénat, cette institution poussiéreuse peuplée de privilégiés déconnectés de la réalité, a récemment adopté une mesure scandaleuse. Imposer aux travailleurs français 7 heures de labeur supplémentaires par an, sans la moindre rémunération, sous prétexte de financer les politiques d'autonomie pour les personnes âgées. Et bien sûr, cela ne s'arrête pas là. Certains sénateurs, dans leur déconnexion totale, envisagent même de pousser jusqu'à 18 heures de travail gratuit. Ce n'est pas une mesure, c'est une insulte, une gifle en plein visage des travailleurs. Ces mêmes sénateurs, rappelons-le, se gavent littéralement sur le dos du contribuable. Ils viennent de s'octroyer une augmentation de 700 € par mois, une somme qui dépasse parfois le salaire de nombreux Français. Ces arnaqueurs politiques accumulent des retraites astronomiques en seulement 2 ans, là où un citoyen lambda doit trimer 40 ans pour espérer un minimum décent. Comment osent-ils demander davantage d'efforts à ceux qui font déjà vivre ce pays? C'est l'incarnation pure et simple du mépris, comme ils ont l'habitude de faire. Ils parlent de solidarité, mais où est leur solidarité à eux? Si vraiment ils veulent faire des économies, pourquoi ne commencent-ils pas par balayer devant leur porte, qu'ils réduisent leurs salaires exorbitants, leurs avantages scandaleux, leurs voyages aux frais de la princesse, leurs retraites dorées et leur cumul de mandats, qu'ils arrêtent de nous prendre pour des idiots avec leurs réformes à 2 vitesses, où eux continuent de se gaver pendant que les Français se serrent la ceinture pour pouvoir survivre un minimum. Ça me met hors de moi, ces privilégiés commencent sérieusement à faire chauffer la marmite. Et ce n'est pas tout. Savez-vous combien coûte le Sénat chaque année? Plus de 320 millions d'euros. Oui, vous avez bien lu, une institution vieillotte, inutile dans bien des cas qui sert surtout à recycler les copains et les copines du système. On pourrait financer bien des politiques sociales rien qu'en supprimant ou en réformant drastiquement cette machine à fric. Mais non, mieux vaut ponctionner les actifs, ceux qui produisent de la richesse plutôt que de toucher à leurs privilèges sacrés. Il est content Gérard. Et que dire des autres abus? Combien de logements de fonction de voitures avec chauffeurs de frais de représentation indécents sont encore accordés à ces élus qui prétendent représenter le peuple? Combien d'économies pourraient être réalisées si ces pratiques scandaleuses étaient abolies? Mais non, au lieu de cela ils préfèrent imposer du travail gratuit. Gratuit pour qui? Pour ceux qui saignent déjà sous le poids des impôts, des taxes et des réformes injustes. Cette prétendue contribution de solidarité par le travail n'est rien d'autre qu'une exploitation déguisée. Au lieu d'avoir le courage de taxer les véritables ultra-riches ou d'aller chercher l'argent où il se trouve vraiment, ils s'attaquent une fois encore à ceux qui n'ont pas les moyens de se défendre. À nous pauvres petits citoyens endormis. Cette politique est cynique et profondément injuste. On veut nous faire croire que ce sont les actifs qui doivent régler la facture de tout. La transition écologique, les politiques sociales, et maintenant l'autonomie des personnes âgées. Et pendant ce temps, les vrais responsables, ceux qui sabotent le pays depuis des décennies, restent intouchables. Bienvenue dans le système des puissants. Soyons clairs, personnellement travailler 7 heures gratuitement par an, ce n'est pas ça qui me dérangerait. Ce n'est même pas vraiment le problème. Ce qui me dégoûte profondément, c'est ce système gangrené, où les riches et les puissants, bien planqués dans leurs privilèges, nous imposent toujours des sacrifices alors qu'eux-mêmes ne font aucun effort. Pire encore, ils continuent à se gaver sur notre dos sans aucune honte. Voilà ce qui est insupportable. Ce mépris de classe affiché, cette arrogance insoutenable.